A few moments later. 임명 자격을 판사와 변호사, 여성 It'll be fun. It'll be good. Yeah, they're very good. So you are doing the French. I am doing the Korean. 세상에서 제일 나쁜 사람이 하나가 사기치는 거예요. 맞아요. 왜냐하면 온몸을 팔 수 있죠. 물론 절도 뭐 강도 이런 사람 다 나쁜데 사기라는 거는 그 사람이 일단 믿고 내가 돈을 뭐